Bawipa ṭha tuk hringhran. Chuncawnnak an in hinak Bawipa nih a kan phanter i chuncawnnak a dih ni zong a van si colh ve hoi i zeikhom man siseh lo Bawipa nih tuchun ah hin liang an tukmi a biathli thar kan ruah cio ko seh. I caan hlei pek tein Bawipa caah caan ai sepmi hika Bawipa fuhmi dawt tukmi Pathian fanu fapa hna tuchun hi na caah ni sunglawi a si hrimhrim lai. Zeicah ti si ahcun Pathian nih tinhpiakmi liangan tuk a kan neih rih caah hin ni cio hi kan chuah khawh lengmang mi si. Le ni cio kan chuah khawhmi hmanh ah hin tam tuk Pathian nih tinhpiakmi kan nei cang ti kha hngal zungzal u selaw. Biadang kha tampi van chim lem ti loin Pathian biatak chungah khan luh khawh colh kha ka van i tim te lai. Biapi tuk he. A biapi tuk. Holh teinak ca kan chimmi vialte a kang dih lai. Mi zuamcawh in kan chimmi te a kang dih lai. Azalakhe. Minung hi van ka zul u awnem ngai in lungkhawn khawh a si. Awnem mi paoh zong ka zum ti hna lo. Pathian bia nan nunpi bal lo an lungkhawn tuk. Lungkhawn cu van ti u. Siasal biak phun khat a si. One le satu, satu le tit, tit le pakhat ai khat ti bantukin lungkhawn le milem biak kha ai khat. Biak le zumh timi ai lo lo. Atu cu biak a ti. Biak timi cu Pathian nang pakhatnak kan chiami paohpaoh khi biak bantuk si. Zumtu tampi kan lungkhawn tuk. Kan aw cu nem na tein Pathian nih a duh lo ti kan hngalh kan tuah thotho. Pathian nih a duh kan ti kan theih kan tuah lo hrimhrim. Thil ṭha ti thei ko nain tuah duh lo, thil ṭhalo ti hngal ko nain hrial duh lo, cucu lungkhawn an ti. Pathian nih dawh pahnih kan biak cu. Khalei ah siasal biak pah, khalei ah Zapania Pathian biak pah. Mah ruang pe Israel mi vialte tam deuh cu an rak thi kha. Cu bantuk lungkhawn nawn in nupi nih cawnpiak zong duh ti lo. Vale nih chikhat ti zongah nuar peng. Nu le pa nih nun chim zongah fale zeiti hmanh ah thlen i tim lo. Lungkhawn kan umnak vialte hi vawlei ahcun na nu si caah an theihthiam piak la. Na pa si caah an ngaihthiam piak la. Nu le va zong hi ka nupi nih a ka ngaithiam, ka va nih a ka ngaithiam, a za maw za lo, Pathian nih teh zeitindah a ruah ve hnga timi ah kan lanh a hau tu. Hallelujah. Pakhat le pakhat Laimi cu thlachia ai ruat tu ai daw tukmi kan si. A sa ko ne seh ti khi kan mang. Pathian nih sa ko ne seh a kan ti te la lo. A kan ti te la lo. Biaceih cu ceih bak a si i thlia vial a si lai i Cu ruangah cun a ka theihthiam piak le kai lawmh ning cu a ka si rua la ka ti a ka sik lo le kai lawmh ning cu a za lo. Bawipa nih teh zeitindah a ruah ve hnga? A biapi tuk. Na ṭhut ko lo lio ah Pathian zeitindah a ruah ve hnga? Na um ko lio ah zeitindah Bawipa nih a ruah ve hnga? A biapi tuk ee. Khakha khuachia sin a rami fimnak cunglei a rami fimnak pakhat kan van rel ṭhan hna la 1 2 3 go. Sihmanhsehlaw cunglei a rami fimnak cu hmasa bik ah a thiang i cun daite le nemte a um i hawikom cungah a ṭha, midang zaangfahnak in a khat i thil ṭha kha tampi a tlai, thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zer zong a zer lo. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in thuhmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak a si. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Tanglei fimnak a rami kha khuachia fimnak. Cunglei fimnak a rami cu Thiang Thlarau sinin a rami nunzadawh. Hi vialte lungput in na tuahmi cu an kang la lo. Thlarau le thlarau cu ai kang kho lo. Ka zawn te ah hin zir nawn in kan tuahmi vialte an kang la. Thleidannak kan neihmi vialte an kang dih la. Mi thleidannak hi kan nei maw? Nu le pa thleidannak kan nei maw? Miphun thleidannak kan nei sual maw? Peng le tlang thleidannak kan nei sual maw? Me thla zong ah me thlak lai paoh ah mah peng le tlang Viber group te rak i chawnh dih. Nanmah bu lawng kan ti hna lo mu. Bu zapi huam ka chim bia. Kanmah Laimi boruak ka chim bia aw. Nero ting lawng khi nan lak la lo. General in ka chim mi si. Thim lai paohpaoh ahcun ai pum bal lomi zu dingmi zong kha kawh viar me thlak ruah. A ngaite ti ahcun mu Baibal ah me thlak a um i me a thlakmi hna i thlarau fimnak a ngeimi lawng nih me an rak thlak. A piangtharmi lawng si lo, thlarau fimnak a ngeimi lawng me thlak a si. Kannih cu piangthar he thar lo he kum 18 cung paohpaoh me kan thlak tikah me a dam lo chung paoh cu zia a hram a dam lo ahcun a theipar cu a dam khawh lai. A ngaite ti si ahcun me thlak na hi bu a dawt bak chira cheu a pek ning a hman tuk bu kong ah hin hnuarsawmnak a hmang lo Bible ka rup zong ah hin mi nek phunphai bia zong a tial bal lo a nun zoh ah hin Khrihfabu ca hin zeitik hmanh ah chiatnak lei si loin ṭhatnak lei ah positive view in ṭha seh ti ruah tu ahcun a chim ngam, ṭha seh ti ruah a dir ngam, asinatein neklung a nei lo, thleidannak a nei lo, a nun zoh te Bawipa a lawmh ko timi hna khi dawh me thlak rai si cu. Atu cu a kum in kan kal. A si khawh le bang cun ti kan thim bakmi hna thlarau nih a umpimi hna hruaitu kan timi hna khi hruaitu kan thim tikah hruaitu zong mi piangthar bak sana sehlaw kha hna nih khin me khi thlak ko hna sehlaw Khrihfabu a kal ning khi a ṭhawng tuk la. Ai pum bal lomi zei hoha zong a hngal lomi zei cu kha ba nih thei lomi khamnak zong a co lomi nih an van thlak tikah cun a duh le ke aa thlak la, duh le kut aa thlak la, duh le cal aa thlak lai. An thlak ning khan na kal ko ha cu. Ke nan thlak si le ti na kal ko la. Kut nan thlak si le ti na kal la. Lu in thlak mi si le ti na kal ve ko la. Baibal ah me thlak hi ai ningcang tuk ko na tein Laimi Khrihfabu ah me thlak cu ai ningcang lo tuk rih. Kan i pum ah kan dai dih ko na tein meeting ahcun kan dai nai sai lo. Tette khan zong si fawn lo zei aw hme mah tluk cun ti awk khin kan aw hi thang ngai le. Bu kip ah hin meeting hnu pumh hi a nuam lo ngai ti nan ti tawn a sa men la. Taktak ahcun mu general meeting te hna thim lai te hna hi crusade Pathian mi hmannak kawh bak raw zong nih thum ulh bak mah hnu ah thim a ṭhat lai ning. Thlarau lei ah hruainak kong he pehtlai in thimnak kong he pehtlai in Pathian nih biathli a pekmi hna kha ni zeimawzat zapi methlak hna hi ti tiang khin i thawk in zirnak um lo te thleidannak um lo tein Bawipa nih kan sin i a thei dih timi cawnpiaknak ngai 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 i ni khat te hna rawl van ulh van i thim ah cu ziah Bawipa ai lawm la lo. Atu cu a thli te rak vir rak vir rak vir i a donghnak ah me kan thlak dih hnu ah kan van i har kan van i har i kali cia mah hlei kha tong kan i har hnu ah zei ro ul kan i thawh piong pian motor khi nau suk in inn ah lui cio hmanh u zei nan lawh la a hmai lei in kal ding si cu hmai ah tuah dingmi tu hmai tuah loin siseh Ka chim duhmi cu teinak kan hmu i cunglei fimnak he kan kal thiam nakhnga a rak biapi tuk. Chungkar an na faniang, na fa zei hngal rih lomi, a chimmi e na ti peng ah cu ai rawk la lo maw? Nai rawk ve la lo maw? An haumi na cawkpiak peng zeitin dah a si la? Zei a hngal rih lomi me thlak nang kan kal ahcun kan rawk ko cu te. Cucu zei a hngal lomi ka ti hna tikah ka ṭhumh hna bia si lo. Thlarau lei ah pemh le pemh lo hi kum in a ngei lo. A pemh bakmi ngakchia te an si zongah thlak ko hna seh. A pemh bak rih lomi upa pi kan si zong mi nih ti ṭha lo le um ko rih ko sih. Mah te i theih pah ko sih. Atu cu me thlah lawng si lo ee. Kum 18 tlin ah cu zei tipil in. Mati khan dawh kan kal le hnu khi a har tuk nak zong a tam tuk tawn cu thangchiat hna kan i huah cu aning hnga le cu hei ba nya he ti zong kan fawi te tong cu ka tong bal lo nain kan fak tuk in kan tlaunak zawn i van kir usi ti hi cu kirusi a titu hi ai olh ve la lo, mipi zong nih olh ve la lo. Fim lo ah cu kha khai hmuh sual fawi te. Sanate kan nih tu cu Bawipa nih thlarau fimnak kan pe ko seh. Rel hna usih thangpi in. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah uk khawh te hna hi an si. Kha tiang si ko seh. Hi lungput in na tuahmi vialte zia kang la, kang la lo. Thlarau theitlai an si. Sanate dawtnak silo huatnak hei ti ko si a kang vial la, lawmhnak silo in phunzainak in tuah hmanh a kang vial la, daihnak silo in zei daihnak he ai ralchiahmi cu zumh lonak lunghrinhnak sabal la lo, sabal la lo. Kal lawk le ṭha lo, kal ṭung ah le huam lo nawn in eh kan sa kho bal la lo ve. Kan mino kan i ṭhit hruai ning he hei zai pa ṭung, hei kal ve fawn ṭung. Phua le ka min chia la ti thei. Phua lo ah le huam ti ṭung lo. Upa rian ṭuan tu ah nung pah tawn caw. Ka tonmi pakhat ah cun rualo pi upa ai din ai ya nai din hnu pi cu ka sin hawn ka ti. Oi ti a thlarau a fim tuk, ka upat tuk mi si. Ka pe piak ṭhan mi cu na ka chim ta la cu te ka ti. Hi ti ka um tikah zeidah na ka hmuh piak a ka ti. Aw Bawipa sin thla kan cam la aw ka ti, thla kan cam i upa rak ṭuannak vialte kum zeizat dah si ti kha kum te ka van tuak pi. Atu hi Pathian nih an zaangfah i a van i khinh i an khinh tikah mi nih chuah ahcun chuah phung si ko na te, nangmah te nai zukmi ṭhuatsa na ṭimmi tu hi cu na ṭuan ciami vialte kha melmang na thuhmi he ai lo tuk ee ka ti. A hmai ka zoh lo. A thlarau a fim tuk caah a sual ai ngeichih. Bawipa min thiang thang si ko seh. Na ṭuan ciami kha melmang thuh hlah. Bawipa nih hin kan fim ruangah a kan thim lo. Bawipa nih hin kan tuah khawh caah a kan thim lo. Bawmh a kan duh caah a si. Kan i tel ve khawhmi hmanh hi thluachuah a si cang. Hallelujah! Oh, kei te hna Bawipa nih a ka herh ve. Ti tu khen i lawm mu selaw. Department ah nuam tak tan ṭuan u selaw. Pathian nih hin minung ne minung i bawmh hmasat ding in a kan kawh lo, amah nih bawm hmasat ding a kan kawh caah minung hawi nih an in bawmh khawh lo zong ngaihchiat awk si lo. Cucaah cun Khrihfabu ah rian khinh kan si tikah hin zeiti hmanh ah a chuah lei hi i tim hna hlah usih law kha a chuah lei a kan timhtertu cu cunglei fimnak a si bal la lo, tanglei fimnak, khuachia fimnak si lai. Cu ruangah cun kha bantuk kha nan um sual ahcun tuchun caan ah Khrih min in thazaang pek kan duh hna, kal chin ko hna usih. Micheu nih ngol ko hna hmanhseh kannih cu kal chin ko hna usih. Kal chin ko hna usih. Daihnak, lungsaunak, lungtoi tuk hna hi a kang viar la ṭha lo. Caan caan ahcun kan tuah kan tuah i kan lung a tawi laklawh ahcun dawh khawh kan si hoi ti lo. Kha bantuk duh le tuah, duh lo le tuah lo. E, thlacam ah kal, kal lo caan ah le um diam, thlakhat ru ha van kal ṭhan, harnak ton hnu ah van pal ṭhan, simphin hnu ah tlau ṭhan. Rali kam bantuk a caan caan ah van den, a caan caan ah kir ṭhan. Nangmah te kha ruat ve ko, keimah te kai ruat ve, ka ning a zak tuk. Sehchih nun ka rak nei kho lo. A chin i ah khin ka rak um i atu cu sehchih nun te khi diary ah kai khumhmi te hi cu pehzulh te Daniel bantuk ka tuah la hei ti te hna mu. A hau tuk, a rak ṭha tuk. Catdok, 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 thla kan cam, raw kan ulh, catdok, catdok in Bible kan rel, nawl zulh pah, zulh lo pah. Vawlei ahcun zeitin hmanh in mu an theihthiam piak tu zong nih an theihthiam piak la e, a rat lo zong poi lo, ai tel khawh lo zong poi lo, o ai manh lo caah poi lo, a cu ruangah kha ruangah poi lo. Mah belte cu vancung ah laksawng hmuh i tim hlah. Hmu la lo. Piattau piattau kan tuahmi vialte tisa si chin e talue ve. Zumh awk tlak sinak cu piattau piattau ah ai tel lo. Kal thluahmah a si. Hallelujah! Kal thluahmah a si. A biapi tuk e. A biapi tuk. Ṭhatnak, ṭhatnak timi cu zeidah a si? Chuahpi za ṭhat si loin Thiang Thlarau nih a chuahpimi ṭhatnak tu kha. Hi ka tuah cu Khrihfabu caah a ṭha lai. Hi ka tuah cu Khrihfabu caah a ṭha la lo. Tuahmi ṭhat tuk ko zongah lungput ṭhat lo khawh si. Ṭhatnak ti tikah hin zia lawng si lo lungput kha a sawh duhmi si. Inn pakhat ah kal ning law, udawi te inn ah kal ning law, usang te inn ah kal ning law, mi ti ai rawkmi kha vung kan tuah piak i fiapa nang cu na thiam tuk le nang na tuah ahcun an hei ti hnga. Ka va tuah ko lai. Special professional bang ka tuah la. Ka u, ka tuah pah khin mah tiang tuah khawh sa ko mi cucu hi tluk manh lo ah hin mah ko tuah pah ve ding sa ko a har mi zong sa lo ti khi zai thluahmah ning lo a thaizing ah sawm na ka duh ti la maw tu hlah zia tha te ka tuah ko cu te. Ṭha tein kan i pe kan ti, kan punghman kan ti, kan i zuam kan ti. Kan lungput a ṭhat lo ahcun Pathian nih hin thil ṭha kan tuahmi hi a caah ṭha a chiah lo. Lungput ṭhat lo ngang, zir nawn, the nawn. Hei i huh viar i a si maw, a si maw, a si maw, i ti khawh dih si. Cheukhat cu an lungput a ṭha tuk ve ko nain an hmurka nih a tlinh lo caah a kong komi an lo a poi lo. A ṭha ngaimi lawh i lungput ṭhat lonak cha cun hmurka nih tlinh lo zongah lungte nih a tlinh ko ahcun Bawipa ai lawm deuh. Bawipa min thiang thang si ko seh. A kang la lo. Bawipa nih a siang la lo. Dawtmi hna, Jesuh kan ton cio te la. Jesuh hmai ah zeidah kan dirpi te la. Thawngṭha chim keimah thawk in kan thawngṭha chimmi vialte hi Pathian nih lit a nei dih. Denmark ah 2026 lio ah na u le hmang in military nih an sawm i na va phak sakaw zaruk na ummi kha van zoh a van ka ti ve te lai. Zan zan tlaipi tiang Bawipa nih a kan cincilnak vialte kha zei lungput in na tuah timi kha atu hi ai nawt cang i a ka hngah. Pinlei ah thla kan i campiak hna. Cheukhat cu ti Pathian nih biathli an ruah hna. Zei lungput nan kan ruah hna. Ngakchia te zong nan ra. Khakha zeidah kan tuah timi vialte kha Jesuh hmai ah a chuak dih te lai. Nang ve zong a hmai ah na hung chuak. Na kut te nai thlir. Hla na sak. Kan tawngh manh lomi zong tampi nam nan na ngaihchia hrimhrim lah. Bawipa nih an theihpiak ko hna. Cheukhat cu tawngh manh lo ruangah khin ti zei kan ti la diriam lo khi kan um tawn. Na ngaihchia hrimhrim hlah. Bawipa ai lawm ko. Ai lawm ko. Kha vialte kha lit a rak i chiah dih. Report a rak i tuah dih. Pinlei kan tuahmi vialte, na ṭhutmi vialte, kan thlacammi vialte, na rat dan vialte ai tuah dih. Kha kha lio ah kha zarruk chung kha ka fa Van Ceu Thang na rak tuahmi kha khoi van zoh nik si ti ka si ve te lai. Khi tikah khan a kang viar ahcun zeidah santlai hnga ti kha ka ruah a hau. Nan rat ve tikah khi tikah a kang ve ding a si ahcun zeidah santlai hnga ti kha kan ruah ve hau. Ticun dawhaw tinhmi nei ding kal phung si lo ka kal phung si cu atu cu zumtu tampi cu khamnak kan co zei kawl tung nei lo khin dawh a thui bang kan a thui kan ti hei huapa ngaihthiam i hal than thlai cam piak than kawl tung nei lo pi khin kan kal i hei bawipa tha zei nan lawi a ze kei cu ti khan kawl tung nei lo pi khin kan kal cuahmah ko i Bawipa nih kan lungfim a tlai nak hnga lo tuchun ah kan zuan hnawh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kawl tung nei tein kal phung si. Revival timi cu revive nai thawhmi si. Nun i leh thal khi si. Kan nih revival Laimi tampi revival kan ruahmi cu hla lawng kan revival hi thinlung hi ai thleng lo. Hla tu in hla tu kha kan thlen. Hla nih khan emotion in kan i thlen i transformation kan i thlen lo. Emotion in thlennak in transformation a ṭha deuh. Thlen hnu tu khin thangthatnak kha a rat phung si. Ka van nawl ko la mu. Thlen chuah lak in lam cu kan thiam cang na tein. Aw thangpi hallelujah ti cu kan thiam cang ko na tein. Mitthli he thlen paih lak tiang in tuar in kan thiam rih lo ka ti cang kha. Lungsau kan thiam rih lo ka ti kha. Cucaah cun ravai timi, revival timi thlennak cu na Bible rel ai thlen maw? Mi cu na ngaithiam cang maw? Na zing thawh te amah kel ma si na cheuhra cheukhat pek te zeidah law? Na nupi le chung na daw maw? Na va le chung na daw maw? Na revive maw? Na revival maw? Ka tawnmi ahcun siapa ka sik lengmang ti hlah tiah an pa nih a ka ti. Kan si bal ṭung lo ka ti. Kei cu ka ding i ka fim caan um ko a ka ti. Aw aw si ko cu. Ni a tawngmi si cu. Asinain kan nu cu a fim bal lo a ka ti. A ri peng ti. Ya ding ve maw ka ti. A si lo zai a ri ti. Zing in a zai i zan tiang a rai. Pathian thangṭhat ah le a tui tuk kan hnabei hi a sei lo law ti. Pumh zong ka huam lo a ka ti cu. An nu kha ka thangchiat bia si lo. A par puan te a simi hla lawng ah a revival i a nun ah revive a tong lo. Nun zong ah revive kan ton i a hla lawng si lo thlacamnak tiang in revival kan co hi Pathian nih a duh bikmi si. Hallelujah. Ai ning cang hau cu. Caan caan ah cu revival hi nun revive tuah lomi hla revival lawng cu a donghnak an buai ṭhan. Hei an thangṭhat cuahmah lio ah Lai lei ah buchin zong duh hlah ning, khuachim zong duh hlah ning, Lai lei ah hi te ko ning. Hla kan sak cu revive tlakat nuam tuk i kan unu pakhat cu a khaini te blung a tla sual. Hei ti a doi thluahmah ve ko. Holh te lo te a doi a doi. A van chiatnak cu thuden tang ah khan a khaini kha va lut i a cha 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 ti a va char pa i a san tha hei ti than. Hla in cu a revival ko na tein a khaini hmai thlak kho lo. Revival tampi cu mu a dih na dih. Nun revival cu zeitin dah si? Thinlung revive a tuah cangmi a dikmi revival cu zeidah si? Anṭam ci bantuk a si. Crusade a dih hnu ko ko ah khin an revival kha a lian thluahmah i a donghnak ah cun anṭam ci a ral cu vate sinain vate tu nih khan a zuang a zuang i a nge vialte ah a ti mirang caah cun a bu ai ser. Revival taktak a comi hna nun ah cun an ral kha an hawi tiang ai chuah. A par pavuan revival cu dawtu tu an i ṭhen. An i hmu thiam lo. Zeicah theipar hmuh awk um lo. Keimah nun ṭhing bantuk thlacam ti duh hlah, rawl ulh ti duh hlah. Hei, tiin cu sa kho lo. Ti lengmang ka si. Tutan zong ah hin a dikmi revival pumpak kan chungkhar le Khrihfabu cungah tlung ko seh. Na revival taktak ahcun hmailei hna kan i ton khawh ahcun tette khan awk tampi na nei la. Ka fa atu siangrem kha zoh law hoi bantuk revival a lammi sala lo nain revival a co. Zei ruangah a nun pe ai leh thal cu. Hallelujah. Kha khan a herhmi kha a vai chap te ko la. A vai chap te ko la. Revive timi cu thlen ka si ko. Atu cu revive kan ti le zeihmanh kan thlak hlei lo. Kan lung zong ai thlen hlei lo. Kan thin tawi ning amah kel. Kan zachiat ning amah he. A van chiami lebang cu revival hnu ko ko ah an thin tawi a zual. Cuti si ahcun revive ma si ma kei cu ka calo an revive. Mino zong hi Lai nih mino kan ti no te kha kei ka duh lo le atu cu nan nih cu mi yes nan si la aw. Mi no si loin mi yes ti mi yes ka ti duhnak cu revival ah ai za mi lawng si hlah u. Ti zeitindah ti i nun thlen kha bawh u. Nun i thlen kha bawh u. Zeitik ah ka thangṭhat la ti bawhnak nun thlen kha bawh u. Kha nan bawhtu ah khin thangṭhatnak nan ca nung la. Hallelujah. A hnu le hmai kha kan thlen lo ding kha ka duh tuk. Revise. Cucaah Jesuh hmai kan dir tikah hin ahohmanh kannih nih Kan hrial khawh lo dingmi si. Hi vialte hi Pathian nih a kan kamhmi sui luchin an si. Khamhnak a comi paohpaoh kan co la maw? Sui luchin panga Pathian nih a kan kamh. Khamhnak a comi paohpaoh ta si lo. A himmi a kang lomi hna ca si la. Cucu kan co cio khawhnak Bawipa thluachuah kan pehpiak ko seh. Kan theih a hau. Ngakchia ca zong si, upa ca zong si, Pathian nawl a ngaimi hna ca lawng si. Mah ruangah vancung pennak timi nun chung dinfel a hau maw? Bawipa lawmhter a hau maw? A hau tuk. Piangthar lawng a za lo. Hell mei kan luat lawng a za lo. Hi hi kan co ve herh. Kan co ve herh. Hi kan co ve herh. Pakhat nu pakhat ka rel lai. Nannih eh, nan ngeihmi thil kha va zuar hna u law tangka cu tangka kha ṭhen hna u. A let a ṭet kho lomi phaisa bawm i Zuar u law vancung ah nan ro kha khong u. Khika ah cun mifir nih an fir kho la lo i rungrul nih a ei kho la lo. Cucaah a zawl lei a panh bal la lo. Vancung ah chawkhawn timi rak um cu khah. Cucaah cu cucu zeitindah kan khawn lai? Siang ngai te Bawipa ram caah mitthli na pekmi, caan na pekmi thinlung nai setmi vialte, tuar innak nai setmi na vailamtah te nai put i mi tampi nih an zulh khawh lomi na zulh cuahmah mi le na neih hlei a si lo na neih hlei si loin na neih chun a si zongah na neih lomi tiangin Bawipa ram caah na chawva na setmi cu na khonmi cu si cu. Hallelujah. A khong lomi an co la maw? Co hlah. Piangthar tung khon lo khawh si. Cucu daw ka nupi ka fale cu van ah cun mu vei ah nan tha an chiattertu ka sala lo aw ka timi hna cu si cu. A ci a tutu le a ti toihtu thamtham cu a biapi si ṭung lo. Pathian kha pei a biapi cu a si ko cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a kan thanter cu a tutu le a toihtu kha zeihmanh an i dannak a um lo. A tuhning cio khan Pathian nih laksawng a pek hna lai. Zeicahtiah kannih cu Pathian ca i hmunkhat ah rian a ṭuanmi kan si i nannih cu Pathian lo nan si. Nannih cu Pathian inn zong nan si fawn. Bawipa thluachuah kan pekpiak ko seh. Kei hi nan nakin ka fa deuh hlei lo, ka ngan deuh hlei lo. Bawipa hmai kan i tluk. Kan i tluk dih. Cheukhat cu thla kan campiak hna an dam. E Bawipa nih a kan hman ngai ti phun khin kan um le an zumhnak thawng an dam mi kha kan fiang ti lo. Rawl an rak ulhnak te hna kan fiang ti lo. Zumhnak te Jesuh puanki an tonghnak an i pekchannak hngal lo i keimah thawng in hei ti phun credit lak kan i tim ti a nung taktak. Pathian nih mah ruangah cun thluachuahnak kan kut te hna kan ka te hna kan pek ah khin i ralring taktak a hau i Cucaah cun kei zong nih zei ka ti mi pakhat an i thlen bak hin ka fahniang mitthli ai tel ve bak ti zeitik ka philh lo. Zeicah khual ka tlawn lai ah ṭha tein ka nawl peng. Papa, Pathian sinah thla ka cam ti la lo tiah voikhat cu a ka ti. Ziah ka ti. Pathian hi ka thlacam a ka leh lo tiah ka ruah ka ti ṭhan. Zeitin he thla na cam i ka ti. Hi vialte minung an tampi ko natein papa hi zarkhat tar tel ka ngai tuk ruang ka sinah cam seh ka ti atu tiang Pathian nih mah cucu a ka tuahpiak duh lo a ti a ṭap. Kan hem ṭhan i ka tlangtar ah hell kal te na siang hna maw ti khi si. Ka van hnemh tikah hell kal ngaingai kha a siat ve hna lo tikah a mitthli ai hnawh i si ko seh aw a ka ti. Mi pakhat thluachuah an co tikah ka fahniang mitthli ai tel ve ti kha ka philh ka philh lo. Hmai kan kal tikah thlacamtu nan um. Khuakhangtu an um. A petu an um, rawl a chumtu an um, a hluttu nan um. A chimtu kan um ve, a satu an um ve, a ṭumtu an um ve, project a tlaitu an um. Kan i khat dih, hallelujah! Kan lungput tu kha i khat ve seh ti a biapi tuk cu. Kan i timhmi tu i khat seh ti a biapi tuk cu. Keimah ka thiam cem, keimah hruai ahcun aw, keimah ti ahcun mu, nangmah ve lo cu, eh, nangmah lo cun ti pawl kha kan hrial ah a ṭha bikmi si. Thla nan cam tikah mi tette pawl nih an cam bantuk va cam hlah u. Anih nih cun mi nih ka hmu hna seh tiin puan pumhnak inn chung in dir lengmang in zatlang lam tawnnak ah khan tawnnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, nannih cu an laksawng kha tling an laksawng kha tlingte an hmuh cang. Annih cu an laksawng tlingte an hmuh cang. Sihmanhsehlaw annih cu thla an cam tikah nannih cu thla nan cam tikah nan inn khan chungah khan va lut u law innka vai kha khan u law cutin an hmuh Cutin hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cu, cun a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih cun laksawng an pek hna lai. A thli tein nan tuahmi kha Pathian tu laksawng an pek hna la. Zatlang lam mi nih ka hmu hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh ti kha vai tim hlah u ti. Tawmmi pakhat ka neimi ah mi pakhat rawl a ul i a ul khawh poah ah a mawtaw chungah sampiuk ai chia ai chok peng. A sullam cu ka pemh colh ve caah rawl na ul ti Bawipa thluachuah in pe seh ai nuam tuk. Mi thangṭhat kha a duh tuk caah sampiuk he a vak. A duhmi kha co colh vancung ah thluachuah hmu la lo. Mi thangṭhat duh tuk hna hi vawlei lawnglawng ah thangṭhat kha co colh a si vancung ah laksawng kan hmu la lo. A thli te thil tuah hna kan thiam hau cu a thli te thlacam. Nihin ah Laimi kan zapi kan bau ngaimi cu a thli te thlacam, a thli te rawl ulhnak in a thli te thil sual tuah tu kan thiam. Saklo maw mino pawl? A thli te thil sual tuah maw kan thiam deuh, a thli te thlacam. Thil sual tuah. Nu le pa pawl, fale vial van chim ah nan tha tho van chim ve tuah u. A thli hi te thlacam maw kan thiam deuh thil sual tuah. Aw nan aw zong thang deuh. A thli tein kan tuahmi paohpaoh hi laksawng a tam ning le a thli te kan tuahmi paohpaoh a hei ṭhat lo ning. Thi tiang chim awk a ṭha lomi a thli te kan tuahmi hi zeitluk in dah a va ṭhat. Hal len zongah chim duh lomi a thli te thil. Cucu laksawng a ti caah nun lio lawng si lo thi hnu kong pekmi, tuahmi, chimmi, ṭialmi, Facebook kan phawtmi vialte zong kha hniksak dih kan si ṭan ti la. Nan laksawng hmuh ka duh lawng si loin nan cazin zongah miaknak i ṭial chap seh ti kha ka duh. Cazin cu khoika cazin hme Khrihfabu sungah maw? Si lo. Vancung ah kan cazin khi zeidah a lawh cio hnga? Kannih cu bank chungah kan cazin karh kha kan duh le vancung bank ah cun zero. Cheuhra cheuhra kan pek hmanh ah a va kalnak ding tiang khi kan va tuak rih cu nangmah rian si lo keimah rian si lo. Kan pekmi cu Pathian si. Hallelujah. Amang tu nih ningcang te an hman si le thluachuah ai copi thluahmah ningcang lo an hman si le Pathian le amah hmate. Cucaah cun kan cazin zeidah lawh ve hnga? Kan cazin zeidah lawh ve hnga? Cunglei ah na diary va kau tuah. Thlarau in va kau tuah. Na diary ah zeital ai tal ve cang maw? Ai ṭial ve cang maw? Ka van nolh lai. Cunglei ah khi thlarau mit in na diary kha va kau ve tuah. Khrihfabu chung na diary ka ti lo. Vancung pennak cu khuatlawng i ai thawhmi pa bantuk an si. A salle kha a kawh hna i an thilrit kha an rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Cun hi sal hi santlai lo pa hi lengah khuamui lakah hlawn u, khika khin va ṭap sehlaw hacang vai rial seh tiah a ti. Hi hell thlaknak ding si lo. Laksawng sungh ruang i hrum ruangmang i ngaihchihnak kong a chim duhmi si. Kan fian khawh ah Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Tuahmi vialte Bible pakhat ka van kau ta la. Santlai lo kong. Van kau ve cio u. Isaiah sarua ka ti. Cawnnak si caah tete khan kal ko usih. Ta rih lo. A zawn cia cia kha Isaiah 48 pahra. Van kau zok u. One, two, three. Kha. Chut, chut, chut. 48 verse 10 verse 10. Okay. Isaiah 48 pahra rel hna usih. Ngun cu somei chungah hniksak a si bangin teminnak chungah khan kan hniksak hna, asinain santlai lo nan rak si. Pathian nih kan rawl ulhnak an hniksak santlai lo ai chuah dih. Kan crusade khaimi an hniksak santlai lo ah chuak dih. Crusade kan kaimi zan thum chung kan kaimi inn kan lawina Pathian a van kan hniksak than dih. Santlai lo ai chuah dih. Kha santlai lo paoh kha vancung ah san a tlai hnga maw? Mah kha kan pemh hau. Atu kan cawnmi cu mu level a sang bakmi si. Kan fale hna nan no lio te hi bantuk thawngṭha nan thei cu kan hngar tuk hna. Kan nih cu kan no lio ah hi bawl pakhat man cawnpiaktu ṭha kan nei lo. Kan nih cu khamhnak te lawng khi si. Nan nih cu nan no lio te vancung pennak a aupitu nan si te la. Hallelujah. Amak kho tuk. Santlai lomi thlacamnak, santlai lomi rawl ulhnak, santlai lomi tuahsernak, santlai lomi Pathian rianṭuannak, santlai lomi ṭhithruainak, santlai lomi i pumhnak, santlai lomi tuahsernak a tam tuk a si si ahcun santlai lomi tampi nih a kan bawh ve la. Thil hi tampi hi talei bat hi talei bat hi talei bat cu ka va ti pa kha ka va ti pa ti lennak cha cun santlai em em i Bawipa lawmhtermi rian pakhat tuan kha ṭha deuh. Mino pawl tampi zong hi nan lungvai hlah seh. Music thiam pa zong duh, aw that pa zong duh, kha le support thiam pa zong duh, Pathian mi hman pa zong nang no a ngah lo. Kan i marta ve hau, kan kal tak ve hau. Tommi pakhat ahcun fale thi si. Anu nih a honpi. Bawlung a thiam ning hi state kip ah vei lo overseas hmanh a chuak ding si. Bawlung maw nai thim la Pathian. A ṭap bak ko a thiam tuk ah khuaruahhar si. Sana tein thla ka cam piak i an sin in khuachia rianṭuannak zong a chuak bak support duhnak khuachia kha chuak. Amah kha luat ciammam i atu cu mino te a sana nupi zong nei rih lo. Pastor rian a ṭuan cang cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Thim ding tampi lakah Jesuh kan thim ahcun thim lawlaw usih mu. Khatlei zong va lar duh pah, khatlei zong min va nei duh pah. Ah, ani cu zei paoh a thiam i, phetsung a thiam i, no way. Kan thiammi kha a zik tiang bak kal ding, i tim ding. Mah belte cu Pathian rian hi a min in kan kal ve bak i Pathian lawmhter kha cu kan i timh a hau i mipi hmai a dir cemmi kan si caah. Sanate sipuai rian hna va ṭuan sual u law sipuai rian cu Pathian rian a si lo va ti sual hlah u. Pathian rian taktak a si ve khakha. Vancung ah laksawng hmuh ding tiang khi sibawi rian ṭuan ding si ko. Sibawi rian a ṭuanmi a pemhmi nih khin Pathian rian ṭuanmi kanmah pawl kha a pemhmi ka ti haw a ṭuanṭi hawi ah dawh a kan ruah phung si cu. Kanmah zong nih ṭuanṭi hawi ah dawh kan ruah phung si cu. Cu lo ahcun mu kanmah pawl hi Mipi hmai a dir deuhmi kan si caah midang pa pawl Pathian rian ṭuantu ah ruah lo a fawi te. Santlai lo na rak si a titu kha amah Pathian ka chungchuak bia si. Santlaimi si hna usih. Ka rat hi santlaimi siseh ti ka duh cu. Tuchun kan caan hmanh nih santlaimi siseh ti ka duh cu. Rian kan ṭuan hmanh ah santlaimi siseh law la kha hmu ning ti kan duh a si ahcun. Nihin ah hin ṭuan man hmuh kan duh tuk ca khan si lo nain Bawipa nih timhmi a si caah cun kal i tim hna usih law khen ve i zuam hna usih law Paul nih cun zeitiang dah ai hrem? Ka cungah Satan ai lawm tuk sual ka ti caah hin keimah le keimah tu kai hrem e ti. Khamnak ruah si lo vancung pennak lut ruah. Vawlei vancung pennak a lut i pennak tak tikah uktu bawi Pathian nih level sangpi chia ruah. Oh, ka ten ka Kan rel hna lai. One, two, three, go. Bawipa lawmtertu thil kha kawl i zuam u. Ka uar deuhmi cu a tang ta hi si. One, two, three, go rel ṭhan hna ne. Bawipa cohlan awk a tlakmi kha zeidah a si ti kha. Rawl ul paohpaoh a cohlan lo. Isaiah 58. Rawl an ulh Bawipa nih nan rawl ulnak ka lawmh la tiah nan ruah. Amos chungah thangṭhat paohpaoh a cohlang lo. Savaria le Ananat chaw an pek pek paohpaoh Pathian nih a lawmh lo. Kain le Abel raithawinak an tuah. Raithawinak paohpaoh Pathian nih a lawmh lo. Inn thar tuah, raithawinak kan tuah, motor thar kan nei, raithawinak kan tuah, buai kan lak, raithawinak kan tuah, nau kan nei, raithawinak kan tuah, ram thumnak kan van phan, raithawinak kan tuah, nupi ṭhi zong raithawinak pakhat, va neih zong raithawinak phun khat. Kan tuahmi paohpaoh hi minung lawng lawmhmi Pathian lawmh lomi a tawn. Tuahmi paohpaoh Pathian a lawmh lo. Kain le Abel ah pakhat lawng lawng a lawm. Abel lawng lawng a lawm. Chim paohpaoh a lawm lo, sak paohpaoh a lawm lo, tum paohpaoh a lawm lo. Cuti si ah zeitin Pathian nih finding a kawl. Zeidah kan kawl lai? What is acceptable to the Lord? Pathian nih zeidah a cohlan timi cu ai thupmi si vancung pennak. Kan kawl ve hau. Caan kan i pek ve hau, kan cawn ve hau. Mi nih an tinak paoh ah vai chui len ve phung si lo. Bawipa nih a lawmh ṭung lomi cu khuachel ahcun mu Sevilla le Ananias kha an pek hlan ah an dam bak kha an pek hnu tu ah dawh an thi kha. Zeitluk in dah ralring a hau? Pathian nih a cohlan lomi a si ahcun zeitluk na ṭih a nun? Na pek hlan ah na dam ko natein na pek hnu ah zawt khawh simi cu peknak nai palh ahcun tinak dawh a kan cawnpiakmi si. Khrihfabu zong ah hin a luhlei zong felfai tein a luhlei zong kha a herh ve i a chuak lei zong ah felfai te a chuak kha hau ve. Ka van nolh lai. Khrihfabu nguingui income hi a luhlei a thian a herh bantukin a chuah lei zong a thian herh ve. Thawngṭha tampi cu peknak i pe u timi lawng kan chim i a chuak lei peknak kong hi kan chim tuk lo tikah peknak ah kan i palh ciammam i kan i palh rualrual in kan Khrihfabu a thi thluahmah. Pek hlan tu kha kan nung. Zei ruangah? Pek paohpaoh Pathian nih a lawmh lomi kha kan pemh ti lo. Kan fighting lo. Kan kawl lo. Tutan ah kan kawl rualrual Pathian nih kan hmuhter ko seh. Au rih hau. Voi nih tongh kan hau. Piangthar lawng a za lo. Thlarau kan co lawng a za lo van ti u. Thlarau fimnak kan herh. Rel hna usih. One, two, three, go. Nanmah le nanmah i hlen hlah u. Bawipa nih a cohlang ko la, Bawipa nih a lawmh ko la. tiah i hlen hlah u. Ka piangthar a za, hell ka luat a za ti khin i hlen hlah u. Ka nu nih a ka ngaithiam ko, ka hawi nih a ka theihthiam ko. Ka va a si caah ka ngaithiam te ko la, ka nu a si caah ka theihthiam ko la ti khin i hlen lengmang hlah u law. Pathian cu e dingthlu lairel Pathian a si. Kan tuh ning cio khan vawlei lawng si loin van tik zongah khan coter ṭhan a kan timh caah capawl le thing le di bantukin si hna hlah u sih law sui le lungvar bantukin a kang lomi kan si khawh nakhnga ding caah i tim cang u ti cawnpiaknak a si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A zun ko lai. Na diary ah zun ding zeizat dah tang hnga? Ka diary zeizat dah tang hnga? A biapi. Nanmah le nanmah i hlen hlah u. Biakinn kan rak zong i hlen hna hlah u sih. Nu le va i hlen hna hlah u sih. Pathian zong deh hna hlah u sih. Aho hmanh a ti caah ngakchia nan i tel ve. Pathian rianṭuantu kan i tel ve. Member vialte nan i tel ve. Piangthar hnu a dangdang rian a ṭuanmi vialte kan i tel dih cikcek i aho tal kan luat la maw? Nihin ah hin i tim ṭhan hna usih. A kan orh dih cio. Cucucu ka chim tikah hin ṭhihpheih maw si biatak? Thang deuh hin biatak si. Biatak si. A voice i tuah khawh si lo. Double in maw, family ning maw, sia te he maw, kan tong te la, single in. Single bakin kan ton te lai. Cu ruangah cu Pathian nih hin vawlei ah kan piangthar hnu ah hin a khunzi opportunity a kan pekmi hi a si. Thing le di le capawl cu zei sullam? Vawlei cung chuak an si. Sui le ngun le lungvar cu vawlei tang chuak an si. Vawlei cung chuak timi cu zeidah a chim duhmi cu vawlei kan taksa duhnak kan tuahmi vialte hi an kang dih lai. Vawlei tang timi cu thuhmi lungvar a si i thlarau kong a si. Thlarau lei Bawipa kan dawt caah Pathian sunparnak kan i timhmi a si caah Bawipa i lawm seh ti kan duh caah Bawipa a ram kau seh ti kan duh caah kan tuahmi vialte nan pum cu thlarau biakinn a si caah Bawipa sunparnak caah hmang u a ti ning tein kan sak kan tum kan ei kan ding kan ṭhut kan dir kan chim kan relmi kan ṭial i kan i chawmmi tiang i Bawipa sunparnak ding ca kan timi paohpaoh hi a kang la lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. A kang dihmi cu mah sunparnak a kang dih lai. Mah ruangah Paul nih zeiti mi nih thangṭhat ka duh lo. Facebook zongah comment pa zeizat dah kan nei, share tu pa zeizat dah ka ngei, like piak tu zeizat dah ka nei. Ti i ca na phawtmi ṭukṭak man khan na bih na zoh tuk i zeiti maw maw na um sual ahcun i ralring. Bawipa sunparnak ding ca lawng tiah kannih cu i rin hna usih. Hallelujah. Bawipa sunparnak hrawm hna usih, langhter chin hna usih. Tuah cio cio, tuah ve ve ah khin a sullam why timi kong ah khin sullam dang te rak nei duh selaw. Bawipa kan dawt ve nak te, Bawipa na sunparnak lang seh, Bawipa na sunparnak hrawm ve hna seh, thei ve hna seh, hngal ve hna seh. Ti tu kha nan ti awk a si. Mi pakhat nih cun siapa nan pum ti ca kan pum lawng pei Pathian nih cu thlarau biak na ti ko cu kei ka hmur te ai tal maw ti. Kuak a zumi si ka hmur hi cu veranda sa ko se hei ti cu. Kan pum ah kan na khua ai tal maw? Thangpi mino pawl kan na khua ai tal maw? Na hnok khaw kha nangmah duh ning i virh hlah. Thiang Thlarau biak na si ahcun i ralring. Pa cu pa bantuk um ko u, nu cu nu bantuk um ve u. Kei hi kate pakhat van na thlai ve ning, kate van na virh ve ning, hallelujah van ti hna ning law tlung na kan ti viar la. Ka sam te hi tele he zuan ning, he ti pa ning. Bible te van kau pa ning. Mino pawl kan hal tuah hna la, cuti si cu na kan duh piak la maw? Thangpi in duh hlah. Hi talei hi ta nawmpi, hi talei hi ta nawmpi, he ti nawmpi um ning law. Nan duh bal la lo. Kan chim hna lai. Kun yakhai bu in thawng chim zong nan duh la lo. I viak bu pu in ka he i suai pah bu hna in. Biazai nawn pi khi. Nan hmai ah thawngṭha chim ding si ning law zahan zan bantuk ho hmanh nan la lo nan ra la lo ka zum. Nan inn hmanh ra ning law appointment ka nei tiah nan zam viar la. Cuti sia ka fale kan chimh hna la. Nangmah nakin zei hlei dah Pathian mithmuh ah ka ngan deuhnak a um. Kan i khat ko cu te. Ziah na ka sian lo. Na ka sian lo bantuk Pathian nih an siang ve lo. Kan i khat. Hallelujah. Cucu si. Bawipa hmai ah kan i khat dih. Kan pum ah in kan khaw ai tel, kan sam ai tel. Kan pum ah in kan kut ai tel dih. Kan vun vialte kan pum ah ai tel maw? Nai ṭam ah hin Bawipa sunparnak lang seh tiin dah nai ṭam, mi nih ai dawh tuk ka ti hna seh tiin dah nai ṭam. A biapi tuk. Bawipa sunparnak ding ca kan rian lomi paoh a kang dih ding a si ca. Bawipa sunparnak lang seh ti kan duh ko zong ah hin thinlung a thiang lomi nih cun a vai ua ve ai caw nia khi an in ti len ko na la nain na zei puai hlah seh kan lung Bawipa nih a hngalh ko. Hallelujah! Kan thinlung Bawipa nih a hngalh ko. Cucaah cun ka fale hna, pa cu pa bantuk um ko u, nu zong nu bantuk um ko u. Pa nih zei kan ti la, a herh lo le a herh lo, nan i sauhter, nan i thlai thulh, nan i virh thulh a si si ahcun a donghnak ahcun hei kan in ti hna lai i nu maw na si pa maw na si ti hal ngam zong nan si la lo i i chuah sual fawi te. Atu ah hin kei hi nu thil i hruk ning law ho man kan rem la lo. Cucaah cun Pathian nih nu sinak a kan pekmi kha ṭha tein kanmah zong nih Bawipa sunparnak ding caah hman ve ding, pa sinak a kan pekmi kha pa sinak a kan petu Pathian caah pa sining te khin ṭamh ve ding si ko. A hlan ahcun mu profet pawl hi an sam an rak i zuah cu. A sam ai zuahmi paohpaoh a zia a ṭhami, phundang chim ah Pathian a ṭih i Pathian a duhmi an rak si. Tuchan cu a sam ai zuahmi paohpaoh hi mi hrawkhrol deuh kan si rua. Ai lingtalet dih cu. Hi pawl ka chim ah hin a ngaih a har ngai la, ṭha te ngai a donghnak bik mu. I then bak cang ning Pathian ka biak caan zong a sau cang keimah le keimah zong ka lung kai tlin ti lo i update bak cang ning i le thal bak cang ning ravai timi revival hi co bak cang ning law ngeih vial lawng si loin a tak bang ka chungkhar zong ah hin thluachuah phurtu si ning law ka family ca lawng si lo Khrihfabu ca thluachuah phurtu si ning law Lai miphun hawi ca hin thluachuah phurtu si ve bak cang ning a timi nan ca cun tutan vancung pennak thawngṭha na ca a thlum hrimhrim lai. Asanate leh lai i phunphai zeidah a lawh hnga ti a rami nan caah cun lukheuhnak si men lai. Zeicah ti si cun kan i tapnak zawn in cuaih le lanhpi ding Pathian Thiang Thlarau nih a kan dawhmi a si caah khan ai tapmi hna cu a har ko na tein harnak pinah thluachuahnak a um. Bawipa min thiang thang ko seh. A biapi taktak. Curuangah Bawipa nih rian an khimhmi, Bawipa nih an fialmi zeisat dah a si? Mi va hngar tuk hna hlah. An khimmi te ah kan zumhtlak te um law thlacam an fial ahcun punghman te thlacam ah ra. Rawl un an fial ahcun ul ko. Nun cawn an fial ah lungsau nun te kha cawng ko. Ngaihchia an fial ahcun tuah colh ko. Na tuah tikah nan tuahmi paohpaoh kha lunglawm tein tuah u a tinak sullam cu kang hlah seh ti a duh caah a si. Nan tuahmi paohpaoh kha Bawipa sunparnak ding caah siseh a ti duhnak cu hell kal ruah si lo, him seh, laksawng hmu hna seh ti a kan duh caah a si. Hallelujah. Nan tuahmi paohpaoh kha Khrih min in si dih ko seh. Dawtnak he siseh a ti duhnak cu hell kal sual lai ruang si loin hniksaknak mei laksawng ruah ah ṭuanman hniksak kan si tikah a kang sual nakhnga lo ding caah dawtnak biacah a si. A liangngan tuk hringhran. Liangngan takmi si. Cu ruangah cun heb eh, sorry phungthluk bia hi tampi rel i tim hna usih law khual ka tlawnnak kip ah hin Bible rel dingmi hi nan duh paoh rel hlah u. Rawl kan ulh khawh ka in kan duh paoh rawl kan ei ahcun vanchiami cu kan zaw. Thih khawh zong a fawi te, sizung phan zong a fawi te. Cucaah cun Bible hi nan rel tikah direct pi khin Genesis in rel hlah u. Mahi hi mahi na rel ta la ti khin ka ti hna i oh mah cucu ka rel cang a voi nak mah cucu zeidah ka rel ṭhan la ti te khin ma ti khi ca khi kan i kuat hna i an rawl te kha a changchang te kan peng a donghnak oh zei paoh na rel khawh cang kan ti tikah khin an ṭhan ning kha ai dawh tuk. Mah cu ka thawkter lengmang mi hna cu phungthluk bia hi a der bik voi thum nan lehthal la. Duhsah tete nan rel lai i zei ruangah ti si ahcun phungthluk bia rel cu zumtu a hlah pin sang he ka lawhter e ka ti. Phungthluk bia a pemh cangmi cu nun an thiam tuk. Phungthluk bia a pemh rih lomi cu piangthar kan si ko nate nun kan har tuk rih. A bikin khi hniksaknak kan tawn tikah himnak ding caah cawnpiaknak ṭha takmi hi phungthluk bia a si. Cucu tutan zong ah hin pumpak in chungkhar in cah kan duh hna. Phungthluk bia hi a der bik ah ni khat eh sorry vui thum tal cu rak let ceu te u law ti kha cah kan duh hna. Bawipa nih rel khawhnak zong pe ko hna seh. Luatnak zong pe ko hna seh. Fiannak zong pe ko hna seh. Biachim dan, Bawipa lawmhter dan, caan hman dan, nun dan vialte kha chungah um dih. Chungah um dih. Cu ruangah cun Bawipa a ṭha tuk. Hell mei chung luatnak kong kan thawk i atu cu hniksaknak mei chung luat ve ding ah khan Pathian nih a kan kawh i Khrihfa bu chungah department upa vialte tukum lawng si loin na ṭuan ciami kha na diary vun kau ṭhan hmanh a him ding a um hnga maw? Velhlei na hmannak, thleidannak na hmannak hna um sual maw? Bawipa nih cun ti ti nan sualnak kha ka sinah ngaihthiam na kan hal ahcun ee ti kan ngaithiam hna la ti. Hallelujah. Ngaihthiam hal hna usih. Minute tlawmpal te tang caah chanrelnak vun kau hna usih. Chanrelnak ukkhatnak sarua ka ti. Chanrelnak uk hnihnak. Chanrel uk hnihnak dal sarih relnak 14. 15. Kan hmu maw? Rel hna si thangpi in ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaithiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Cun hi hmun i thla an cammi kha ka mit in a hmuh lai i ka hna nih a theih lai. Cathiang Bawipa nih kan zate ca thluachuah kan pe piak ko seh. Ka van khar cang lai. Pathian bia kan hmuhmi cu ka min in kawhmi ka mi hna ti. Biakam thar ahcun mithiang hna ti khi a hmang lem lo. Ka fale hna ti zong khi a hmang tuk lem lo. Ka mi hna ti kha a hmang deuh. Cucaah ka mi hna ti caah mi piangthar kha kan si. Nangmah le keimah kha ka mi hna a kan ti. Ka mi hna nih a pakhatnak ah an lung a ṭhum i a ti maw ka mithmai an quality ta a ṭial hmasat. Thang deuh in an lung an ṭhum i ti. A pahnihnak ah teh thla an cam i ti. A pathumnak teh ka hmai kha an kawl i a palinak teh an lam ṭhalo kha an mer tak ahcun zeiti kha thangpi in Van khin ka run thei lai i an sualnak cu ka ngaithiam cun an ram cu Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Pakhatnak hi kan tuah a si ahcun van in Pathian nih a kan theihpiak lai. Inak binak cu sualnak kha a kan ngaithiam lai. A pathumnak ahcun An ram zeiti? Hika ram hi zeidah a si? Thlarau, thinlung, taksa, family, Khrihfabu, ram le miphun, ram vialte kha chim duhmi si. Thil thlarau ram, thinlung ram, taksa ram, family ram, Khrihfabu ram, ram le miphun ram. Ram vialte a kemh dih. Kan fian khawh ah Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Hi vialte hi zeitindah a ti ti si ahcun ka dam ter lai a ti. Aho nih dah a ti? Cu damnak vialte cu kan duh ve maw? Kan duh a si si ahcun Zeidah a hau ve ti si ahcun zumhnak lawng a za lo. Pali kan tuah a hau. Chungkhar dam kan duh, Khrihfabu dam kan duh, kan ram le kan miphun dam seh ti kan duh, kan thlarau, kan thinlung, kan taksa, kan khuaruahnak tiang dam seh ti kan duh. Asinain kan lung kan i ṭhawmh maw? Thla kan cam maw? Kan duhmi cu a tampi, kan tuahmi cu a tlawmte. Ngai hmanh. Tuah ah ka van ruah ko hna lai i discount ka van i chiah hna la aw. An lung an thum a ti tikah hin van ka zul law atu lio hi kan lung kan thum lio a si. Mah kha discount kan chiahmi hna cu si cu. Van ka zul u, atu lio hi crusade a um caah thla kan cam lio si. Van ka zul ṭhan u, atu lio hi Asia pa hung phan caah Bawipa mithmai kawl ah biakinn kan fuh lio si. A mithmai kan kawl. Kannih Laimi nih lungthumh hi kan hei thiam ve ning, thlacam hi kan hei thiam ve ning, cheukhat thlacam cu thawngṭha chimnak hman kan thiam deuh cang. Pathian mithmai kawl lebang cu crusade khoika ah, khoika ah, khoika ah kan i tel kho peng. Rawl ulh zong, thlacam zong kan i za pah ko cang cu tluk lawmmam hmak tlawm cu kan si lo. Pathian mithmai kawl zong hi kan thiam ngai ko, khuasik lakah hin he kan kawl ve. Hi pathum hin cu cawnpiak hau loin thlacam zong zeimawzat kan thiam ko. Pathian mithmai kawl te zong kan thiam ko. Lung van i ṭhumh. Harsatnak cei cikcik Pathian a van kan tawnter ahcun kan lungte cu kan van i ṭhumh i lungṭhumh le lek, thlacam le lek, Pathian mithmai kawl le lek, zei ruangah dah thlarau thinlung taksa lawng si loin kan family kan Khrihfa kan ram a dam hlei lo. Ruat a cu cang dawtmi hna. A pakhatnak ah Pathian nih a cohlan ning tein kan au lo ca a si. A mi cu kan si, Pathian duh ning tein a mithmai kan kawl lo ca a si. Pathian duh ning tein thla kan cam lo ca a si. Pathian duh ning tein Kan lung kan i ṭhumh lo ca si. Pathian duhning te lungthumh, Pathian duhning te thlacam, Pathian duhning tein a mithmai kawl cu zeidah a si ti si ahcun sual kaltak tiang in Pathian mithmai kawl hi Bawipa i lawmmi si. Hallelujah. Sual kaltak lak tiang thlacam Pathian a lawmmi si. Sual kaltak lak tiang in lungthumh kha Pathian a lawmmi si. Kan fiang sual la lo ka van nawl la. Thla cam kan thiam tuk. Pathian mithmai kawl kan thiam tuk. Kei zong hi chawnhbiaktu, lengkaitu hi ka nei lengmang tawn. Bawipa mithmai kawlmi an si ka ti. Thla kan cam, Pathian mithmai kan kawl, a si si ti lung kan i ṭhum. Kan thiam tuk ko nain kan thiam lo cemmi cu sual kaltak kan thiam rih lo. Thlacam kan thiam tlung sual kaltak hi thiam ve hau. Pathian mithmai kawl kan thiam tlung thlacam hi sual kaltak hi kan thiam ve hau. Kan lung kan i ṭhumh tluk in Pathian mithmai kan kawl tluk hin sual kaltak kha kan thiam ve hau. Tutan ah nai pek va vek, nai peih va vek, na rat va vek, na ngai va vek, Pathian na fuh va vek, sual kaltak lak tiang in Bawipa nih na nun in lampi cang seh. Sual kaltak hi dawhawh chungkhar damnak cu si cu. Thla cammi paohpaoh an chungkhar hi a dam ti khi a har dawhawh. Pathian mithmai a kawlmi paohpaoh khi an chungkhar a dam lem lo. Zeiruangah sual an ngol hlei lo. Sual van ti paoh ah zuk hmawm lo na mitthlam ah cuanter hlah. Thinlung chia. Pathian a duh lomi lungput tam tuk kan nei. Ai tuah thiam lomi nih an va ding i an rim te he zohchia nawn te khi an va vak chel zoh dawh nawn te se ka vak ve ti an i zuam len ve. An i ṭhing thiam lo ca ai lang. Sanate sual ai huh khawhmi micheu kan caah cun sual a tuah lomi kan lo. Sual hi i huh khawh zongah dam hlei si lo, kal tak lawnglawng ah dam si. Hallelujah. Cucu zei ruangah donghnak bik ka van chim ti si ahcun tutan ah hin Pathian nih cohlanmi revival ai peihmi zumtu a mi si u selaw ka damter ti leng a hau lo. Na lam ṭhalo nai mer tak ahcun na dam hrimhrim lai. Hallelujah! Ka damter, ka damter ti paoh hi damnak si lo. Lam ṭhalo i mer tak hi damnak zong si. Raw ulh ngai, lam ṭhalo kal tak hlei lo, thlacam ngai, kal tak hlei lo. Pathian man nih van sunparnak kal tak a thiam ee. Paul zong nih larnak le minthannak vial, rumnak vialte le sining sangsangpi kaltak a thiam na te kan nih cu sining sang cu vum ri seh kan neih chunmi khi vai cua awk le vai santer awk zong khi um lo a cia sa hi a ton e cia ma a um cia mi kan mah rumro kha kal a ol tuk dingmi a pakhatnak cu pinah a chia kha tukmi Kaltak a ol cemmi cu a ṭhami kha si cu. Kaltak, sorry, kaltak a har cemmi cu a ṭhami kha dawh kaltak a har cu. A chiami hmanh kan kaltak khawh lo ahcun zeitindah thil ṭha cu kan kaltak khawh la? Paul cu thil ṭha hmanh kaltak i hawi nupi fa hmanh kan kaltak cang cu i a cu luklak hna ah ka kaltak khawh lo na ti si ahcun Jesuh hmai ah na dir tikah hin ti a on dih lai a kang dih lai. Jesuh hmai na khap te la lo. Hi tiang kan chimmi hi dawtmi Jesuh nih a kan chim ti tluk khin ruah u selaw santlai lo a hmurka hmang Bawipa bia kan ruah tikah hin Efia pa bia ti khin ruah hin lo tein Bawipa nih a kan chimmi ti tu in cohlan hna u selaw a thli te kan tuahmi tiang hin Bawipa lawmhtermi thil si cang ko seh. Kan chim khawhmi kan zate caah zungzal tiang nguh thai le pa sin kan phak tikah hniksaknak mei ah luat lak tiang in kan i chuahpi khawh nakhnga kan zate online ngaimi ka rami vialte nan cungah Bawipa pennak tlung ko seh.